Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. Goa विद्यापीठाक धपको दितना हायकोर्टान 190 बीए एलएलबी भुरग्यांचे ॲडमिशन रद्द करपाचो निर्णय सोमार मेरेन स्थगीत दवरलो. फुडली सुनावणी जाय मेरेन, म्हटल्यार बिरेस्तार ते शेनवार मेरेन, भुरगीं क्लासीन बसूं शकता अशेंय कोर्टान स्पश्ट केलें. साळगांवकर महाविद्यालयाच्या कांय भुरग्यांनी घाल्ल्या याचिकेचेर सुनावणी जाली. कारे महाविद्यालयाक पक्षकार म्हणून याचिकेत जोडपाक सूट. मजगती, कांय पालकांनी आयज कारे कॉलेजीच्या भायर गर्दी केल्ली. But what has happened with the kids is entirely wrong. Suppose there is a process, there is a failure of process. Suppose there is a failure from one person or a committee, it is the committee or the person held to be responsible and he need to be framed for it. If you want to file a criminal complaint against him, file a criminal complaint against him, take an action against him. But why this 180 kids? But basically, we are here to support our children who are going through mental torture because of this decision from the management and Goa University. I have only two questions to wind up. Where was Goa University when this whole process was going on? Where was the management of Kare Law College and Salgaonkar College when this process was going on? This is not just happening in Kare College. This is happening in Kare as well as Salgaonkar. मजगती, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेन गोवा विद्यापीठार गर्दी केली. ही एंट्रन्स टेस्ट जी तुमी परत घेता म्हणटा ती घेनाका आनी जी स्टुडंट्स तुमी उरल्या म्हणटा तांचे तुमी योग्य, म्हणजे जे स्टुडंट्सांक एडमिशन मेळूना आनी तांचे बरोबर, म्हणजे जी बेजिकली उरल्यात तांचे बरोबर, तांचो तुमी कितें तो योग्य निर्णय घेया आनी तशें त्या भुरग्यांक अलॉट करा. पूण ह्या भुरग्यांक जांकां एडमिशन ऑलरेडी मेळिल्लें आसा आनी तांकां तांचो देड म्हयनो तांणी हांगा क्लासीस एटेंड केल्ले आसा, ह्या भुरग्यांक परत एंट्रन्स टेस्ट आन्सर करपाक दिवचे न्ही. एनएसयूआय म्हणटा, प्रिन्सिपल कारणीभूत, भुरग्यांक त्रास नाका. की तो प्रिन्सिपल जो आहा, he went to such extent की जे पेपर, जे आन्सर शीट, आन्सर शिटान पेन्सिलान मार्क केला तेंच्यांनी. पेन्सिलान मार्क करून घेतला आनी आन्सर शीट तेणे मॅनिपुलेट केला. आपल्याक जाय ताका पास केला, आपल्याक जाय ते मार्क्स घातला पेन्सिलान, रबरान रब करून. सो ताचे खातीर तांकां एग्जाम कॅन्सल करची पडली. तो principal went to such extent that he manipulated the answer sheet. सोमार मेरेन गोंय विद्यापीठान उपाय काडचो, तो मेरेन भुरग्यांनी क्लास अटेंड करचो म्हणून हायकोर्ट सांगता. फुडली सुनावणी सोमारा. We had filed a petition here challenging that notification of the university, whereby the colleges were asked to stop the classes and cancel our admission. So today, when the matter had come up for hearing, the counsel on behalf of the university made a statement that they would be issuing a fresh notification whereby the classes would continue and the students also could continue attending the classes and some solution would be worked out. The bureau report, prudent.